zoo le nuav tsi nyuaj qhuav. A mother such as this shall be praised. Ib leej nam zoo le nuav yog koob moov. A mother such as this is a blessing from the Lord. Yog Vaajtswv pub rua peb. Nwg zoo le lub hnub ci, like the shining sun, ua peb txhua tus tshwm saib. She brings warmth to all, muaj tag nrho lub sab dlaab zug. With all her heart and all, pub txhua yaam kws nwg muaj. She gives all she has, she gives all, nwg muab tag nrho to all, rua txhua tug. Ib leej nam zoo le nuav tsi nyuaj qhuav. A mother such as this shall be praised. Ib leej nam zoo le nuav yog koob moov. A mother such as this is a blessing from the Lord. Yog Vaajtswv pub rua peb. Ib leej nam zoo le nuav tsi nyuaj qhuav. A mother such as this shall be praised. Peb yuav ncu nwg moog ib txhis, forever she'll be remembered. Forever she'll be remembered. Ib leej nam zoo le nuav tsi nyuaj qhuav. A mother such as this shall be praised. Peb yuav ncu nwg moog ib txhis, forever she'll be remembered. In our hearts, nyob hub peb sab, moog ib txhis. Nwg yog ib txoj kev zoo siab thiab yog ib lub meej mom tshwj xeeb uas kuv tau los koom peb sawv daws nyob rau hnub Mother's Day. Peb sawv daws paub hais tias hnub no yog peb los celebrate Mother's Day, tsis hais nyob hauv peb tsev neeg, nyob rau hauv pawg ntseeg thiab nyob rau lub teb lub chaw no. Mother's Day tau tshwm ntau ntau puas xyoo dhau los lawm. Nyob rau xyoo 1908, muaj ib tug ntxhais nws lub npe hu ua Ann Jarvis. Nws tau tig los nrhiav txoj kev kom sawv daws los nco txog niaj hnub nws niam tau tso nws tseg nyob rau xyoo 1905, ces yog li ntawd nws pib rhawv txoj kev ntawd los txog rau xyoo 2008, ces mam li muaj ib pawg ntseeg Methodist nyob rau Virginia los ua ib qho kev nco txog cov uas yog niam. Nws twb yog los txog rau xyoo 1914, teb chaws Amelikas no mam li tig los txais lub as thiv thib ob ntawm lub tsib hlis los ua ib qho kev nco txog leej niam hnub. Twb yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb thiaj li muaj feem los koom ua ib ke. los nco txog leej niam hnub. Ib tig los paub hais tias niam hnub yog ib lub sij hawm tsim txiaj tseem ceeb rau peb txoj kev tig los nco txog cov uas yog leej niam. Tab sis muaj ntau zaug peb txoj kev los ua neej, peb tsis tshua xav pom leej niam tseem ceeb npaum li cas thaum nws tseem ua neej nyob. Tab sis thaum lub sij hawm nws tig ncaim lub ntiaj teb lawm, peb mam li tig los pom txog hais tias leej niam yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau peb lub neej. Kuv yog ib tug uas tau nyob rau txoj kev ntawd. Thaum lub sij hawm kuv los rau lub ntiaj teb, kuv muaj ib leej niam uas yug kuv. Dhau li ntawd, thaum lub sij hawm kuv ho yuav niam xib fwb, ces kuv ho muaj niam tais los ua ib feem ntawm kuv lub neej. Tab sis thaum lub sij hawm kuv ob leej niam no tseem nyob, yus tseem hluas, yus saib lawv zoo li tsis tshua muaj qab hau lossis yus tsis tshua xav tias lawv yog ib feem zoo nyob rau yus lub neej. Tab sis nkawd ob leeg puav leej tau ncaim lub ntiaj teb. Niam tais uas yog niam Chav Tub Tshab tau ncaim niam xib fwb peb nyob rau xyoo 1997. Dhau li ntawd kuv niam tau ncaim kuv thiab kuv cov kwv cov muam nrog rau peb tsev neeg nyob rau xyoo 2000. Thaum lub sij hawm kuv ob leej niam no ncaim lawm, kuv mam li los pom txog hais tias leej niam yog ib qho tseem ceeb heev nyob rau peb lub neej. Tab sis thaum lub sij hawm yus pom lawm ces nws lig dhoo lawm tsis pom qab li cas. Nws twb yog li ntawd nyob rau hnub no kuv xav coj peb tig los kawm peb yam kom koj thiab kuv peb los pom txiaj ntsig ntawm leej niam. Leej niam tsis yog ib tug lam los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj qab hau, tab sis leej niam los ua ib leej niam nyob rau lub ntiaj teb no lawm, nws yog ib leej niam uas los ua lub neej muaj qab hau muaj txiaj ntsig heev. Leej niam txoj kev muaj txiaj ntsig ntau lub sij hawm kuj yog rau lwm leej lwm tus, tab sis hnub no kuv xav kom peb tig los pom txog hais tias qhov txiaj ntsig uas leej niam muaj heev tshaj plaws, nws yog pub rau peb cov ua tub ua kiv ntag. Kuv yog ib tug uas thaum lub sij hawm kuv niam nyob zoo li tsis muaj qab hau pes tsawg, tab sis thaum lub sij hawm kuv niam lawm lawm, kuv niam ncaim kuv lawm, kuv mam li tig los pom txog hais tias kuv niam muaj ib feem tseem ceeb heev nyob rau kuv lub neej. Kheev lam tig tau lub sij hawm rov qab, es kuv yuav rov qab mus nrog kuv niam ua neej nyob rau xyoo 2000 uas tom ua ntej ntawd, es kuv yuav los pom txog kuv niam thiab ho los pauj nws lub txiaj lub ntsig. Tab sis vim niam ho ncaim lawm ces yus mam li thim xav, mam li ua neej, tom qab no yus mam li xav txog ces yus paub tsis tau lawm. Es kuv xav muab zaj lus qhuab qhia no ua ib qho kev qhia peb cov uas tsis muaj leej niam lawm los xij peem, kom peb tig los pom txog hais tias leej niam lub txiaj lub ntsig yeej tseem yog ib feem ntawm peb lub neej. Peb cov uas ho yog tseem yog muaj niam los kom peb paub hais tias lub sij hawm no tsim nyog peb yuav tau nrhiav sij hawm los nco peb niam. Nyob rau hnub no, nyob rau nws hnub yug, nyob rau tej lub sij hawm tshwj xeeb, es kom peb ua qee yam pub rau peb niam tsim nyog li nws los ua peb niam ib zaug. Mas qhov uas ua rau peb tig los pom txog txiaj ntsig ntawm leej niam, nws tseem ceeb tiag tiag. Qhov uas leej niam muaj txiaj ntsig rau peb mas thawj thawj yam peb tig los pom hais tias leej niam nws muab nws tus kheej pub rau peb. She gave herself for us. Nws yog tus muab nws tus kheej pub rau peb ntag. Peb tig los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, peb txais ntau yam ntawm lwm leej lwm tus, tej phooj ywg lauj, tej txheeb tej ze lauj, tej kev ua lag, tej kev ua yus, tej hauj lwm lauj muab pub rau peb. Tab sis lawv tsuas muab tej khoom xwb. Tus tib neeg uas nws muab tau txoj sia lossis muab tau nws tus kheej pub rau peb tiag tiag, nws yog peb niam xwb, tsis muaj lwm tus li. Es qhov ntawd yog qhov uas peb thiaj li tig los paub txog txoj kev uas leej niam tseem ceeb heev pub rau peb lub neej. Peb tig los saib nws yeej muaj ntau tus tib neeg hlub peb tiag tiag. Lawv yeej muaj feem muab nyiaj txiag pub rau peb, lawv yeej muaj feem yuav ub yuav no pub rau peb. Tab sis thaum lub sij hawm los txog txoj kev uas yuav tuag pub rau peb tiag tiag, ces tsuas yog leej niam xwb thiaj muaj peev xwm muab tau nws txoj sia, muab tau nws tus kheej los hloov peb chaw los pub rau peb. Kuv mus txog rau ib lub zos, mus hnov ib co kwv tij ib co txiv tsev sib tham. Lawv sib tham txog txoj kev uas hlub tub hlub ki, muaj ntau lub sij hawm yus hlub lawv txog qhov uas yus tuag tau rau lawv. Tab sis muaj ib tug txiv tsev hais tias, yog kuv yuav hlub es yuav tuag tau rau lawv mas kuv ua tsis tau cov yawg. Tej zaum nej tham tau tab sis txog thaum nej yuav ua tiag tiag nws tsis yooj yim li ntawd. Thaum lub sij hawm txog qhov kev ploj kev tuag tuaj los lawm kuv xum cia me nyuam tuag kuv nyob lawm. Qhov ntawd yeej yog ib qhov tseeb li ntawd. Tab sis thaum lub sij hawm peb tig los saib txog cov uas yog leej niam, thaum lub sij hawm los txog txoj kev ploj kev tuag lawm, leej niam muaj feem xaiv kom leej niam tuag cia cov tub cov ki nyob. Ces kuv coj peb tig mus saib ib leej niam nyob hauv Vajtswv txoj lus, nyob rau hauv npe ntawv Chiv Keeb lossis Genesis, nyob rau tshooj 35 nqe 16 mus rau 18. Mas nyob rau hauv mas yog hais txog Rachel lossis Laxees. Nws yog ib leej niam uas ua neej nyob rau lub ntiaj teb los muaj tub muaj ki, muaj cuab muaj yig. Nyob rau lub sij hawm nws los ua neej no, yog nws los nrog Yakhauj thiab tej tub tej ki ua neej nrog niam hlob nrog ntau leej niam nyob ua ke, rau qhov Yakhauj muaj plaub tug poj niam. Ces thaum lub sij hawm ntawd ces Rachel yog ib tug uas tab tom tau txais ib qho koob hmoov ntawm Vajtswv uas nws muaj nws tus tub Benjamin nyob rau hauv nws lub cev. Thaum ntawd lawv tau khiav tawm ntawm lub zos Bethel tab tom mus rau ib lub zos hu ua Ephraim lossis Ephraim. Thaum lub sij hawm mus txog ib tog kev ces Rachel mob plab heev. Thaum lub sij hawm mob plab heev ces yug tub yug ki yuav yug nws tus tub Benjamin nyuaj tiag tiag li. Txog thaum kawg cas pes li cas li lauj, txawm yuav tuag los xij peem, nws ua tiag ntoog ua tiag nyiaj kom yug tau nws tus tub los, nws tus tub ciaj sia. Thaum lub sij hawm nws yug nws tus tub yuav tau los ntawd, yug tau tus tub lawm ces nws muab tus tub hu ua Ben-oni, txhais tau hais tias the son of my trouble, tus tub ua cas koj yuav ua rau kuv nyuaj siab kuv ntxhov siab ua luaj. Tab sis thaum lub sij hawm nws ncaim lub ntiaj teb lawm, Yakhauj thiaj muab nws tus tub ntawd tis dua npe hu ua Benjamin. Nws txhais tau hais tias the son of my joy, tus tub ntawm kuv txoj kev zoo siab, rau qhov Benjamin yog tus tub ntxawg ntawm 12 leej kwv tij. Es thaum lub sij hawm ntawd ces Benjamin yug los ces ua ib qho kev zoo siab pub rau leej txiv, tab sis ua ib qho kev hnyav siab pub rau leej niam. Txawm li ntawd los leej niam tau txaus siab muab nws txoj sia pauv tus tub kom tus tub muaj txoj sia, es txawm yog nws tuag lawm los xij peem. Ces qhov ntawd yog qhov peb pom ib qho yam ntxwv ntawm cov ua niam es muaj ntau lub sij hawm yeej tuag tau rau cov tub cov ki. Peb los ua tib neeg nyob, peb niam yog ib tug uas nws muab nws tus kheej, nws muab nws tau nws txoj sia los pauv rau koj thiab kuv peb. Qhov ntawd thiaj yog ib qho txiaj ntsig uas loj tiag tiag, tsis muaj ib yam dab tsi nyob rau lub ntiaj teb uas yuav los pauv tau qhov txiaj ntsig uas peb niam muab nws txoj sia, muab nws tus kheej pub rau peb. Peb txoj kev uas yug los rau lub ntiaj teb no, tej zaum peb txoj kev yug los yuav tsis npaum li Rachel yug Benjamin es mob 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 txog thaum nws tog nws tuag lossis ua rau nws tas txoj sia. Tiam sis peb txhua txhua tus yug los rau lub ntiaj teb no, leej niam yug peb, leej niam yeej tiv txoj kev txom nyem, yeej tiv txoj kev nyuaj tiag tiag, yeej tiv txoj kev uas hnyav siab tiag tiag. Thaum lub sij hawm nyob 9 hli hlis nyob rau hauv leej niam lub cev yeej yog ib qho nyuaj. Thaum lub sij hawm peb yug los nws tsis yog ib qho yooj yim. Txawm li ntawd los leej niam txaus siab tiv txoj kev ntawd es ua rau peb muaj feem los yug rau lub ntiaj teb no. Peb tau zoo twb yog peb niam tiv txoj kev txom nyem pub rau peb, es hnub no koj thiaj tau zoo, kuv thiaj tau zoo. Peb muaj txoj kev txawj ntse twb yog vim peb niam tiv txoj kev ruam pub rau peb. Koj thiab kuv peb tshwj xeeb yog peb yog ib tug Hmoob, peb yug teb chaws tim ub tuaj ces koj yeej paub thiab kuv yeej paub. Peb niam peb txiv yeej yog ib co khwv khwv ua liaj ua teb tsis nrog luag kawm ntaub kawm ntawv, tab sis thaum lub sij hawm muaj feem lawm peb niam peb txiv cia peb mus kawm ntaub kawm ntawv, es peb thiaj nrog luag ntse es kom nws tiv txoj kev ruam pub rau peb. Peb ntse vim peb niam tiv txoj kev ruam pub rau peb lawm. Peb muaj txoj sia, peb muaj lub neej zoo vim peb niam tiv txoj kev ploj kev tuag, txoj kev nyuaj pub rau peb, es peb thiaj li tau lub neej zoo li no. Kuv nco txog nyob rau xyoo 1989 thaum summer, Thaum ntawd peb tseem nyob ze hauv Denver rau sab West, ces nyob rau nram qab tsib taug nyob rau nram ntug dej mas peb muaj ib qho kev taug kev zoo nkauj heev li. Kuv nyiam rau qhov kuv yog ib tug uas nyiam taug kev, nyiam hiking heev. Ces kuv pheej mus taug kev ces thaum lub sij hawm kuv mus taug na ua cas kuv pom ib tug poj os los nteg qe nyob rau ntawm ntug dej. Ces thaum lub sij hawm nws nteg qe lawm mas koj mus txog ze npaum ntawd koj mus kov nws los nws yeej tsis khiav, nws yeej xub tuag li na, rau qhov nws xav protect nws cov qe tsis pub leej twg nrhiav kev tsim txom rau. Ces kuv kuj pom ob peb zaug ces kuv kuj lawm lawm. Tab sis ua cas muaj ib hnub kuv mus txog no ua cas tsis pom tus poj os lawm. Pom cov nyuag qe tseem nyob rau ntawd, lub uas twb pib yuav daug los muaj, lub tsis tau pib los muaj. Kuv mam li saib na, muaj ib tug tib neeg siab phem, nws mus txog rau ntawd ces nws pom poj os ces nws cia li xuas pas ntaus ces ua rau poj os tuag nyob tsis deb ntawd. Poj os muab nws txoj sia los tuag es kom nws cov qe txhob raug kev puas tsuaj. Es txog thaum kawg kuv thiaj li saib saib no ho pom ob nyuag me nyuam daug lawm ces muab nqa los tsev coj los tu. Tom qab no tsis nco qab tias xyov muaj li cas. Es peb tig los saib txoj kev uas tej tsiaj tej txhu, lawv muab lawv txoj sia, yog leej niam lawm muab txoj sia pauv kom tej tub tej ki txhob raug kev ploj kev tuag. Peb txoj kev uas los ua ib co tib neeg, thaum lub sij hawm leej niam mob siab peb npaum li cas, leej niam yeej ua txhua yam kom peb tig los ua tau ntawd. Es thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb tig los saib peb niam nyob rau lub Mother's Day no, kuv xav kom peb tig los appreciate qee yam. Hnub no tej zaum peb tig los saib peb niam los laus, tab sis kuv xav kom nej pom txog hais tias peb niam laus li no twb yog peb niam khwv khwv siv lub dag lub zog es nws ua tu tu peb, nws thiaj li txog txoj kev laus ntawd vim peb ua ib feem rau nws laus. Muaj ntau lub sij hawm peb yuav tig los pom txog peb niam tsis zoo nkauj, peb niam lub cev phem, so ugly. Tab sis kuv xav kom peb tig los pom hais tias peb niam txoj kev zoo nkauj tiag tiag thaum ub yeej zoo, tab sis txoj kev uas nws ho phem ugly li ntawd twb yog vim nws muab nws tus kheej pub rau peb. Imagine peb los nyob 9 lub hlis rau hauv nws lub cev, thaum tau peb los lawm nws lub cev tsis zoo li qub lawm na. Lub cev yog ib lub cev phem, ib lub cev txaj muag, ua rau nws rog tuaj tsis yog tim li cas nws tim peb. Muaj ntau lub sij hawm peb niam tiv txoj kev mob kev nkeeg, raug mob raug nkeeg vim peb. Peb tsis paub tias thaum lub sij hawm peb tseem loj hlob los peb tsis mloog lus, peb ua qee yam ua rau peb niam nyuaj siab mus txog rau qhov uas muaj mob muaj nkeeg tas. Muaj ntau lub sij hawm peb niam suffer, muaj txoj kev mob, txoj kev hnyav siab, txoj kev txhawj yog vim peb li. Kuv tseem nco thaum lub sij hawm kuv tseem ua xib fwb rau ib pawg ntseeg. Muaj ib tag kis niam xib fwb wb sawv los no ua cas muaj ib tug niam tsev sawv ntxov ntxov tuaj. Thaum lub sij hawm nws sawv ntxov ntxov tuaj ces ua cas kuv tig los saib nws twb tsis tau da dej, tsuas yog muab ntsis plaub hau me ntsis xwb, nws lub ntsej lub muag nyob nrog txoj kev nyuaj li. Kuv tias ua li cas zoo li koj lub ntsej muag tsis kaj, koj nyuaj siab dab tsi? Xib fwb, kuv tus me ntxhais tsis nyob tsev, nws khiav lawm os, es kuv nyuaj nyuaj siab, tsis paub tias nws mus rau qhov twg, nws puas noj qab nyob zoo. Leej niam no tiv txoj kev txom nyem, tiv txoj kev quaj, peb thov thov Vajtswv txog thaum kawg tus me ntxhais no rov qab los. Seb leej niam mob siab npaum li cas. So leej niam hlub peb tiag tiag, nws muaj txiaj ntsig pub rau peb tiag tiag, nws muab nws lub cev, she gave herself for us. So lub sij hawm hnub no peb cov uas yog tub yog ki, txawm peb twb muaj cuab muaj yig li kuv lawm lossis peb tseem yog hluas, kom peb ua peb lub neej phim li peb niam txoj kev uas tau muab nws tus kheej pub rau peb. Tsis txhob lam tau lam ua lub neej ua dog ua dig, tab sis ua lub neej kom zoo, kom phim li leej niam. Leej niam txoj kev ntshaw tau ua li cas nws muab nws tus kheej pub rau peb. Nws muab nws tus kheej pub rau peb kom peb lub neej zoo xwb. Es nws twb ua npaum li ntawd kom peb tig ua lub neej kom phim li leej niam txoj kev uas nws tau ua tiv txoj kev txom nyem pub rau peb tiag tiag. Yog qhov ntawd yog qhov leej niam qhov txiaj ntsig uas nws tau ua pub rau peb, nws muab nws tus kheej pub rau koj, nws muab nws tus kheej pub rau kuv. Qhov thib ob uas ua rau peb tig los pom leej niam lub txiaj lub ntsig, peb yuav tau los celebrate Mother's Day ua kom tsim nyog tiag tiag, rau qhov leej niam nws muab nws lub kua muag pub rau peb. She gave her tear for us. Leej niam muab nws lub kua muag yog nws muab nws tiv txoj kev txom nyem, txoj kev quaj ntsuag pub rau peb. Peb tsis paub, tab sis peb niam quaj ntau zaug. Tsis muaj ib tug tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no xav quaj. Tib neeg tsuas xav tau txoj kev zoo siab, txoj kev kaj siab xwb. Leej niam txoj kev quaj, nws quaj vim peb ua ib feem rau nws ntsib txoj kev nyuaj siab ntawd. Thaum lub sij hawm peb tsis tau peb lawm nws yeej quaj ib zaug zoo ib yam li leej niam nyob rau hauv 1 Xamuyees tshooj 1 uas nws lub npe hu ua Ana. Ana yog ib tug los ua neej nyob rau lub ntiaj teb, tiam sis tsis nrog luag muaj tub muaj ki li. Txog thaum kawg nws tus txiv mus yuav dua niam yau. Tus txiv mus yuav niam yau lawm ces niam yau muaj tub muaj ki puv vaj puv tsev lauj. Es nws nyob nrog txoj kev lwj siab. Nws tig los saib, nws tig los pom tias ua cas kuv yog ib tug niam tsev, kuv txoj hmoov yuav mus phem ua luaj. Nyob rau tiam ntawd yog koj tsis muaj tub muaj ki, ces tib neeg xam hais tias koj yog ib tug uas Vajtswv foom phem kawg nkaus es koj thiaj tsis muaj tub muaj ki. Ana yog ib tug uas quaj niaj xyoo quaj niaj hnub quaj vim nws pom niam yau, nws pom luag tej muaj tub muaj ki, nws tsis muaj tub muaj ki. Nws quaj txoj kev ntawd. Txog thaum kawg nws quaj quaj, Vajtswv teb nws, Vajtswv muab Xamuyees muab rau nws. Yog koj thiab kuv peb tig mus saib ces muaj ib lub xyoo es nws tus txiv thiab niam yau lawv mus fij khoom rau Vajtswv nyob rau Sailaus. Es thaum lub sij hawm mus txog lub zos ntawd, es xib fwb Elais lossis xib fwb Elis, nws tig yog tus xib fwb nyob rau lub sij hawm ntawd. Tus txiv thiab niam yau lawv noj zaub noj mov kaj siab lug, tab sis nws quaj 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 es nws nyob ntawm ib qhov chaw ib tug ncej, nws quaj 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 quaj, nws thov Vajtswv tias, Vajtswv, thov koj hlub kuv thiab lauj, thov koj nco kuv, thov koj teb kuv lo lus thov, koj pub kuv kom kuv muaj ib tug tub lauj Vajtswv. Yog koj muab pub kuv muaj ib tug tub lawm ces kuv yuav cia nws los ua koj tes dej tes num tas nws lub neej li na Vajtswv. Ces thaum lub sij hawm ntawd xib Elis kuj to taub yuam kev tias, tus poj niam, tus niam tsev, ua cas koj yuav mus haus dej haus cawv es vwm npaum ko, ua cas yuav mus quaj ua dag ntsuav li ko? Nws thiaj tias, xib fwb, koj txhob to taub yuam kev os. Kuv tsis yog quaj vim kuv haus dej haus cawv, kuv quaj vim kuv nyuaj siab, kuv xav tau qee yam xwb. Xib fwb teb hais tias, yog li ntawd ces koj cia li txhob quaj lawm, Vajtswv yuav teb koj lo lus thov. Txog thaum kawg nws thiaj li tau tus tub tus ki ntawd. No peb cov muaj qee leej niam yug los ces cia li tau tub tau ki lawm ces kuj tsis nyuaj siab. Tab sis peb muaj qee leej niam yug los rau lub ntiaj teb no, yeej txhawj txhawj, yeej ntshaw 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 ua txog thaum kawg tsis hais nrhiav tshuaj los ua txhua yam thiab txog thaum kawg mam li muaj peb los. Tab sis thaum lub sij hawm muaj peb los lawm los leej niam tseem ntsib txoj kev quaj ntsuag. Twb xav hais tias quaj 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 lawm es tau yus los tau me tub me kiv los lawm ces yuav tsis quaj, tab sis thaum lub sij hawm tsis tau los quaj ib zaug, thaum tau los tseem quaj ib zaug thiab. Leej niam txoj kev quaj ntsuag lub kua muag thiaj li pheej poob. Peb tig los saib, kuv rov qab los saib kuv lub neej, kuv rov qab los saib kuv niam ces kuv pom kuv niam txoj kev quaj nws zoo li no. Thaum lub sij hawm peb ua tub ua kiv mob los kuv niam nyuaj siab quaj ib zaug, ntshai tsam peb tuag. Thaum lub sij hawm peb ho tsis mloog lus hais tsis mloog los kuv niam quaj ib zaug. Thaum lub sij hawm peb mus ua ub ua no los, los lig xwb los kuv niam quaj ib zaug, nws yeej nyob tsheej tag hmo tos yus li. Kuv ntseeg hais tias nej cov uas yog leej niam nej ua tib yam li ntawd. Thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb yog cov tub cov kiv peb ua phem, leej niam quaj ib zaug. Thaum lub sij hawm peb ho ua tau yam yuam kev los leej niam quaj ib zaug. Cov uas leej niam quaj tas mus li, rau qhov lawv txhawj txhawj peb, lawv ntshai ntshai tsam peb lub neej tsis zoo, ib tsam peb lub neej tu mus rau qhov yuam kev es lawv thiaj quaj ua luaj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tau peb plaub kwv tij thiab yug tau peb plaub tug muam, ces txog thaum lub sij hawm uas lub neej nyob, ces kuv yeej tig los pom txog hais tias txoj kev uas kuv niam nyob nrog peb mas muaj ntau lub sij hawm kuv niam nyob nrog txoj kev quaj lees li. Ib tug tsis mloog lus xwb ces yeej quaj li, ib tug muaj mob xwb ces quaj li. Es cov ntseeg, cov me tub me kiv, hnub no cia peb txhob cia peb niam lub kua muag poob ntxiv lawm, quaj txaus lawm. Koj yog tus yuav ua kom koj niam lub kua muag tu, kuv yog tus yuav ua kom kuv niam lub kua muag tu. Es peb yuav tau ua lub neej kom txhob pub peb niam lub kua muag poob lawm. Yog peb yuav ua kom peb niam lub kua muag txhob poob lawm no ces peb xyaum ua ib co me tub me kiv uas tsim txiaj. Yog peb twb yog cov uas tab tom kawm ntaub kawm ntawv, yeej meem rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kawm kom zoo ntag kom leej niam txhob quaj ntxiv. Peb yog ib co uas ntseeg Vajtswv lawm yeej meem rau siab kub siab mus pe hawm Vajtswv, ua Vajtswv dej num nrog cov hluas ntag. Peb yog cov twb muaj cuab muaj yig lawm los kub siab coj yus tsev neeg mus pe hawm Vajtswv, ua Vajtswv tes dej tes num, ces peb yuav tau tau peb niam lub kua muag. Ho tsis yog li ntawd ces peb niam quaj tag los quaj thiab, quaj tag los quaj thiab. Peb yuav tsum ua lub neej kom phim li peb niam twb quaj quaj lawm. Es txaus lawm lauj, txhob cia peb niam quaj. Qhov uas leej niam xav tau txoj kev uas nco leej niam txiaj ntsig tshaj plaws nyob rau Mother's Day yog ua kom peb los pab rau kom leej niam txhob txais txoj kev quaj ntxiv lawm. Hnub no kom koj xav hais tias niam quaj txaus lawm. Cia hnub no peb yog tus quaj kom niam txhob tau quaj lawm. Peb quaj rau peb lub neej ces peb tsis ua phem. Tab sis yog peb tsis quaj rau peb lub neej ces niam yuav quaj rau peb lub neej ces thaum ntawd yog qhov nyuaj. Hnub no cia so niam lub kua muag, ua lub neej tsim txiaj, ua lub neej ntseeg Vajtswv, ua lub neej zoo es kom niam lub kua muag tu, es tsis txhob cia niam quaj ntxiv. Rau qhov niam quaj ntxiv ces ua rau niam yuav dig muag ntau zaug, ua rau niam yuav muaj mob. Es hnub no koj yog tus yuav cheem tau niam kom txhob quaj, koj yuav cheem tau kom niam txhob muaj mob, es peb cia ua peb tus kheej ntawd. Ces qhov ntawd yog qhov uas peb pom leej niam qhov txiaj ntsig qhov thib ob. Qhov thib peb, peb pom leej niam qhov txiaj ntsig uas nws muab pub rau peb, es peb yuav tau peb thiaj li los nco txog leej niam hnub nyob rau hnub no. Yog leej niam nws muab nws lub siab pub rau peb, she gave us her heart, or she gave her heart for us. Peb niam nws muab nws lub siab pub rau peb, nws piv txog peb niam nws muab nws txoj kev hlub pub rau peb. Peb tig los saib peb txiv mas nws muab nws lub hlwb os, txoj kev txawj ntse pub rau peb. Nws qhia peb txiv mas nws qhia txog kev txawj ntse, kev cai, kev paub tab, kev tiv thaiv. Leej txiv qhia lub tswv yim pub rau peb. Tab sis thaum lub sij hawm koj thiab kuv peb tig los saib, leej niam yog tus muab nws lub siab pub rau peb. Nws muab qhov kev hlub, nws muab qhov kev emotion, nws muab qhov kev feeling, nws muab qhov kev uas quaj pub rau peb ntawd ntawm hauv nws lub siab tuaj. Ces qhov ntawd yog qhov uas Vajtswv tsim leej niam los ua li ntawd, leej niam muab qhov ntawd pub rau peb. Peb tig los saib peb pom peb qho nyob rau Vajtswv txoj lus. Tshwj xeeb yog Mary uas yog Tswv Yexus niam. Thaum lub sij hawm tau Tswv Yexus los lawm, Mary thiab Yauxej nkawd coj Tswv Yexus mus fij rau tim tuam tsev. Nyob rau hauv Lukas tshooj 2 nqe 34 mus rau 35. Thaum ntawd yog muaj ib tug xib fwb hu ua xib fwb Xime-oos, Simeon, nws yog tus pom tus me tub ntawd. Thiab thaum lub sij hawm nws pom lawm, Vajtswv ua rau nws paub hais tias tus tub no yog Vajtswv tus tub uas Vajtswv tso los ua ntiaj teb tib neeg tus cawm seej. Thaum lub sij hawm Xime-oos pom tus tub ntawd, nws hais rau leej niam hais tias, tus tub no yuav ua rau coob leej coob tus thim txoj kev phem los ua txoj kev zoo. Tab sis muaj coob leej coob tus yuav tig los tawm tsam tus tub no, thiab txog thaum kawg txoj kev uas lawv yuav tawm tsam tus tub no mas yuav mob koj lub siab npaum li ib rab riam chob koj ntag na leej niam na. Nws qhia txog hais tias Mary yuav hlub Tswv Yexus heev, tab sis txog thaum kawg Tswv Yexus txoj kev ploj kev tuag, tuag ntawd yuav ua rau Mary mob nws lub siab kawg nkaus. Yog peb tig mus saib thaum lub sij hawm Tswv Yexus tuag saum ntoo khaub lig, es Mary tig saib ntsoov es Tswv Yexus raug kev tsim txom raug dai ncuv rau saud. Es txog thaum kawg Tswv Yexus tuag es Mary lub siab mob npaum li cas. Mary yog ib leej niam, nws muab nws lub siab pub rau Tswv Yexus zoo ib yam li peb niam muab pub rau peb. Dhau li ntawd peb tig los pom txuas ntxiv mus nyob rau Lukas tshooj 2 nqe 48. Nyob rau nqe Vajluskub no twb yog thaum lub sij hawm Tswv Yexus muaj 12 lub xyoos, ces cov neeg Yixalayees txoj kev coj noj coj ua kev cai ces yog thaum lub sij hawm ib tug tub nws muaj 12 xyoos lawm ces luag suav hais tias nws yog ib tug laus lawm, ces nws muaj feem nrog nws niam nws txiv mus pe hawm Vajtswv nyob rau nroog Yeluxalees. Ces thaum no Tswv Yexus thiaj li tig tuaj. Tab sis thaum lub sij hawm Tswv Yexus tig tuaj lawm ces rov qab mus tsev ces Tswv Yexus nyob tom qab lawm. Ces Mary thiab Yauxej nkawd xav hais tias Tswv Yexus twb nrog tej phooj ywg laus lawm ces nkawd mus txog peb hnub no ua cas nrhiav tsis tau Tswv Yexus. Nkawd nyuaj siab nkawd thiaj li khiav rov qab tuaj rau rau hauv nroog Yeluxalees. Tuaj na ua cas Tswv Yexus los zaum ua ke nrog cov pov thawj hlob, tsis hais nug lawv, tsis hais teb lawv tej lus nug ua rau lawv xav tsis thoob ua cas Tswv Yexus yuav txawj yuav ntse yuav paub ua luaj li. Thaum mus txog kiag ntawd Mary thiaj hais rau Tswv Yexus hais tias, Me tub, why do you do this to you and to me and your father? Yog vim li cas koj thiaj ua li no rau koj txiv wb txhawj ua luaj li? Koj yuav cia li nyob tom qab tsis hais dab tsi li, koj cia li nyob li no cia li wb mus lawm wb yuav txaus ntshai ua luaj li. Tswv Yexus tsuas teb hais tias, Neb tsis to taub hais tias kuv ua kuv txiv tej dej tej num no los? Peb tig los saib Mary mob nws lub siab, nyuaj nws lub siab, nws tsis paub hais tias yuav ua li cas. Imagine, Vajtswv hais rau Mary hais tias, tim tswv hais rau Mary hais tias, tus no yog kuv tus tub lawm, koj tis nws lub npe os, nws yuav dhau los ua tus cawm seej na, es tam sim no tus me tub pawv lawm na. Nyuaj tiag tiag li, Mary thiaj li quaj npaum li ntawd, mob nws lub siab npaum li ntawd. Cov tub cov ki, peb niam muab peb niam txoj kev hlub, peb niam muab peb txoj niam txoj kev mob siab txhawj pub rau peb. Hnub no cia peb ua ib qho tig kom peb niam txhob nyuaj siab ntxiv lawm, kom peb tig los ua lub neej uas yuav pub rau niam lub siab kaj tuaj, ua rau niam muaj txoj kev zoo tuaj. Es thaum lub sij hawm peb niam tseem ua neej nyob, ces yeej meem mus saib mus xyuas peb niam, mus nrog nws, mus siv sij hawm nrog nws, mloog nws lus, nws hais dab tsi nws piav tej yam li ntawd, mus ua qee yam thaum lub sij hawm peb niam tseem ua neej nyob yuav ua rau nws lub siab kaj, nws lub siab zoo tuaj. Tab sis yog peb niam tsis nyob lawm, li kuv es tsis muaj leej niam lawm, nyob rau lub sij hawm no, Mother's Day yog ib lub sij hawm nyuaj rau kuv tiag tiag, rau qhov thaum lub sij hawm tig los saib ces yus tsis muaj niam es nyob nrog txoj kev quaj ntawd. Tab sis txawm li ntawd los qhov uas ua rau peb yuav tig ua, yog peb tig rov qab los hlub peb tus kheej. Peb hlub tsis tau peb niam lawm ces hnub no peb tig rov qab los hlub peb tus kheej, nws txhais tau tias peb yuav rov qab los ua zoo, peb los ua neeg tsim txiaj, txhob ua dog ua dig. Thaum lub sij hawm lawv hnov txog hais tias Tswv Txos yog Maiv Lauj niam Thoj Yias tus tub ces twb yog ib qho zoo lawm. Es peb los ua zoo es kom qab peb los hlub peb. Peb hlub tsis tau peb niam lawm peb los hlub peb niam tej tub tej ki, los hlub yus cov muam, los hlub yus cov nus, es qhov ntawd ces twb yog yus hlub yus niam lawm. Ho hlub tsis tau niam los hlub niam tej txheeb tej ze, tej neej tej tsa, ces twb yog hlub peb niam lawm. Peb tig los pom peb niam yog ib tug muaj txiaj ntsig pub rau peb tiag tiag, peb cov ua tub ua ki. Tsis muaj leej twg muab tau nws tus kheej pub rau peb tab sis peb niam muab tau. Tsis muaj leej twg muab tau lub kua muag quaj tiag tiag pub rau peb tab sis peb niam yog tus muab tau. Tsis muaj leej twg muab tau lub siab tiag tiag txhawj xeeb hlub peb tiag tiag tab sis peb niam yog tus muab tau. Hnub no yog Mother's Day, cia peb tig los nco txog peb niam. Peb tig los ua ib qho kev celebrate koob tsheej zoo siab rau peb niam. Peb muab nyiaj txiag los kuj yog ib qho zoo, nyiaj txiag tsuas yog muab tas ces siv tas lawm xwb. Peb muab khaub ncaws rau peb niam los kuj yog ib qho zoo, khaub ncaws txawj qub. Tab sis qhov uas peb yuav tau muab tiag tiag yog peb muab peb lub neej rov qab pub rau peb niam. Peb los ua ib tug tub ib tug ntxhais tsim txiaj kom tsim nyog li qhov uas peb niam twb yog ib tug muaj nqis tsim txiaj pub rau peb lawm. Peb niam txoj kev ntshaw ntshaw es nws muab nws tus kheej, nws muab nws lub kua muag, nws muab nws lub siab, rau qhov nws ntshaw kom koj, nws ntshaw kom kuv tsim txiaj xwb. Hnub no peb muab txoj kev tsim txiaj rov qab mus pub rau peb niam. Tsim txiaj txhais tau tias peb tsis mus ua yam phem, peb ua qhov zoo. Peb tsis ua plaub ua ntug, tab sis peb muab txoj kev hlub, peb tig mus nrhiav txoj kev zoo los pab rau peb lub neej. Cia peb xyaum ua ib tug tub tus ntxhais uas yog ua Vajtswv ib tug me nyuam es hlub Vajtswv, ces thaum peb hlub Vajtswv lawm peb yuav dhau ib tug me nyuam tsim txiaj pub rau peb niam. Cia peb ua ib tug txij tug nkawm uas siab ncaj ncees pub rau peb tus txij tus nkawm, ces thaum ntawd ces peb twb ua ib tug me nyuam txawj hlub peb niam lawm. Cia peb ua ib leej niam leej txiv uas txawj hlub peb tej tub tej ki, ces twb yog ib qho rau peb tig los ua ib lub neej zoo rau peb tej tub tej ki, tej tub tej ki ces twb yog zoo rau pub peb niam lawm. Cia peb tig los ua ib tug uas peb txawj hlub peb tej brother, peb tej sister, ces qhov ntawd twb yog ib qho ua rau peb niam pom hais tias peb yog ib tug neeg tsim txiaj lawm. Ces peb los ua ib tug good citizen nyob rau lub teb lub chaw uas peb nyob, ces qhov ntawd twb ua rau peb leej niam zoo siab vim peb dhau ib tug tib neeg tsim txiaj lawm. So hnub no yog Mother's Day, cia peb los ua lub neej kom phim li peb niam txoj kev uas nws muab nws lub cev, nws muab nws lub siab, nws muab nws tus kheej, nws muab nws lub kua muag pub rau peb. Dhau li ntawd, nej cov uas yog leej niam, kuv thov fwm nej, thov qhuas nej rau txoj kev uas nej tau ua txhua yam pub rau cov tub cov kiv kom lawv lub neej zoo. Hnub no kuv thov Vajtswv ua tus foom koob hmoov pub rau nej, kom nej ua lub neej nyob nrog txoj kev noj qab nyob zoo, kom nej ua lub neej nyob nrog txoj kev kaj siab, thiab kom nej ua lub neej es yuav ua rau peb tus Vajtswv tau koob tau meej. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws nyob rau hnub Mother's Day. So, happy Mother's Day rau peb sawv daws. Ua tsaug ntau kws mej siv sij hawm lug nrug peb koom kev pe hawm Vaajtswv nub nua. Lwm lub lim tav peb tseem yuav muaj pe hawm Vaajtswv ib yaam lwm qub. Yog le ntawd thov mej siv sij hawm rov qaab lug nrug peb koom dlua.